Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC mauno muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. Komiti yapadera ya kunyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saul Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yati ulendo wawo wakuthunga m'boma la Nkatabe wathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B la masewero odzigulira malo ku mpikisano wa AFCON. Ndipo nkhani yathu yoyamba, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. Mwanamveka amayankhula izi ku ofesi za undunawo ku Lilongwe pomaliza zokambirana zawo ndi akuluakulu a thumba la ndalama la Saudi Fund kuchokera mdziko la Saudi Arabia. Charles Wahala ali ndi ripoti. Nthumwi za Saudi Fund zabwera mdziko muno kutsatira ulendo omwe nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anali nawo chaka chathachi pomwe akayendera ndi kucheza m'mayiko a Qatar, Saudi Arabia, Kuwait ndi United Arab Emirates kukafotokoza zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likugwira mcholinga choti agwirane manja ndi mayikowa. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati mzokambirana zomwe anali nazo tsiku lachiwiri ndi nthumwizi zavomereza kuti Saudi Fund ipereka ndalama zokwana $20 million ku dziko la Malawi zothandiza kumangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira omwe uli m'boma la Mangochi. Mwanamveka ati ndalamazi zithandiza kuti ntchitoyi ichitike mwachangu komanso isakhale yoyimayima. So ulendo wabwera lero li afuna aziwe one apeze new information imwe ingathandizire kuti chithandizo chawo amene akakhale pansi akambirane kuti atipase ndalamayo. Komanso ndi mwayi woti akhale pansi ndi Ministry of Health kapena unduna wa zaumoyo kuti kodi chipatala chimene akufuna chikufunika kwambiri ndi chani, design yake ikhale bwanji, chifake lero apezeka. Ndiye mundilola kuti malo mwa president a Malawi komanso ife anduna aku finance tithokoze boma la Saudi chifukwa cha chidwi chawo choti athandize Malawi. Komanso titakunena kuti boma la Saudi ndikofunika kwambiri ku Malawi chifukwa kupatula kuti amatithandiza nkhani ya chitukuko, amatithandiza so zambiri. Muziwa kuti ngati nkhani ya mafuta agalimoto ambiri timagula ku Saudi. Komanso ngati timakunoti fertilizer ambiri amachokera ku Saudi. So boma la Saudi komanso Saudi Fund tingatinuna kuti ndi mbale amene osaona nyengo amene amatithandiza pa mavuto nkhale pa mtendere. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a Saudi Fund, Ahmad Al-Majuli, ati ndikukhutira ndi ndondomeko zosiyanasiyana zokhudza ndi chitukuko zomwe boma la Malawi zili nalo. Ati n'chifukwa chake Saudi Fund yaonetsetsa kuti ipereke ndalamazo. Ntchito yonse yomanga chipatala cha boma la Blantyre idzafunika ndalama zokwana $32 million. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a unduna wa zaumoyo Dr. Sanderson Kuyeli, pali chiyembekezo kuti ntchitoyi adzayigwira kwa zaka ziwiri. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yatsindika kuti aonetsetsa kuti bwalo loweruza milandu la Mzenga Magistrate Court limene linasiya kugwira ntchito zaka zoposa 30 zapitazo liyambirenso kutumikira anthu. Ndunayi yati izi zithandiza anthu ochuluka kuti adzipeza chilungamo pa milandu yosiyanasiyana imene kwa zaka zoposa 30 akhala akuyendera mitunda italiitali. Hassan Phiri ali ndi ripoti. Nyumba iyi imene inamangidwa zaka zambuyo mu tikunena pano inaonongeka, inaphochoka. Ndi nyumba imene inamangidwa kudera la kuno kwa mfumu yaikulu Kabunduli m'boma la Nkatabe ndi cholinga chokuti adziweruzirako milandu yosiyanasiyana. Koma pano zadutsa zaka zochulukirapo nyumba imeneyi sikugwira ntchito yake, zimene zimachititsa kuti anthu akuno akapalamula amayenda mtunda wautali oposa makilomita 40 kupita m'boma la Nkatabe kuti akapeze chilungamo. Malinga ndi nduna ya zachilungamo a Charles Muhango,
kusiya kugwira ntchito kwa khotilo zachititsa kuti anthu adzivutika akakhala ndi mlandu kuphatikizapo nkhani zokhuza milandu ya malo pakati pa anthu akumzenga ndi kampani ya Kawalazi Tea Estate. Komene ndachionera building imene ili kumbuyoku khoti ndiyoti titagwirizana ifeyo ku unduna ndi anzathu aku judiciary ndichoti tikhoza kukhoza nsanga kuti magistrate kuyika mu furniture kuyika mu ziseko kuti magistrate akhoza kubwera ndi kuzapanga milandu konkuno. Chimene ndipange ndichoti ndikapita ku office kwanga zimene ndaonazi ndikapanga report ndikapereka policy direction kwa chief justice komanso kwa chief registrar. Ndunayo inapita kukadzionera yokha bwalo la milandulo potsatira dandaulo limene phungu wa deralo a Paulos Kapangama Chiumya anadandaula kuti anthu akuderali akuvutika. Milandu yaing'ono akumaitengera ku khoti lalikulu Nkhatabe zimene zikupangisa anthu asaone chilungamo chifukwa munthu sizoona kuti munthu wa Bankhuku antengere ku Nkhatabe mboni sizingapita kumene kuja. At the end of the day anthu aja akumapezeka kuti mulandu woti mwina sanalakwe akukagwira jele chifukwa kuti mboni izo singayende kuchoka panopa ukafika ku Nkhatabe mwina ndi ndalama 100,000. Ofesi ya ndunayi yati yakhala yokangalika kuyendera mabwalo a milandu m'madera akumudzi kuti aone okha mene zinthu zilili ndipo apeza kuti mabwalo ambiri anaonongeka zimene zachititsanso kuti anthu amadera akumidzi adzivutika kupeza chilungamo. Hassan Piri, MBC, Nkhatabe. Komiti yapadera ya kunyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yati ulendo wawo wakuthungwa mu nkhalango ya Vipya m'boma la Nkhatabe uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili komanso zovuta zomwe magulu opulumutsa anthu adakumana nazo. Wapampando wa komitiyi Awuta Nyamilandu Manda adati gululi likuyendera malo onse ofunikira ndi kukambirana ndi anthu oyenera kuti apeze umboni wakafukufuku wawo woyamba. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera malo a ngozi kunthungwa komwe ndi ku nkhalango ya Vipya m'boma la Nkhatabe, Anyamilandu Manda ati kuyendera malowo kuthandiza komiti yawo kuti imvetsetse zomwe zidachitika komanso kuti athe kumafunsa mafunso oyenera akamakumana ndi mboni pa nkhaniyi. Malo ano pa nthungwa pamene ngozi inachitika ndi timene kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino kuti mangomva kuti ndi paphiri, timangomva kuti kulina kusokuliso chigwa, timangomva kuti pali mitengo ndi zinayi zovuta kuti tikapita komwe akafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinazione komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji mmene zimakhalira kaya munthu nyumba ikacholedwa apolisi amafunsa angomva asanalembe ma statement. Lero suti timatenga ma statement timangomva ma story ndi apolisi anatifotokozera ine zinayendera amenso anatifotokozera search and rescue inayenda bwanji komanso malowo anapeza bwanji atayipeza ndege anayipeza bwanji nali mcondition yanji komanso matupi anali bwanji atapanga identify minister of health na red cross anabwera. Ntchito ya komiti ndi gawo la udindo wa nyumba ya malamulo wofuna kudziwa zomwe zidachititsa ngozi ya ndege yomwe inachitika mwezi wa Juni chaka cha 2024. Paulendowu akuluakulu ochokera ku Malawi Defense Force, apolisi, nthambi yona za maulendo apandege, akunduna wa zaumoyo komanso bungwe la Malawi Red Cross Society akufotokozera komiti ya kunyumba ya malamuloyo za mmene iwo akudziwa pa nkhaniyi. Komiti ndi anthu ena adayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe ndegeyo imayembekezeka kukatera. Apolisi mdziko muno ati akhwimitsa chitetezo kwa msundwe m'boma la Lilongwe kutsatira kumangidwa kwa anthu 14 pa milandu yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani za polisi mdziko muno Alfred Chinthere ati apolisi pamodzi ndi asilikali apitirira kukhwimitsa chitetezo kwa msundwe kutsatira malipoti ochuluka aumbanda komanso umbava. Achinthere ati apolisi ndi odzipereka maka pokhazikitsa bata ndi mtendere m'madera mdziko muno. Achinthere afotokoza. Tagwira ntchito imeneyi kuyambira usiku wapitawo ndipo ikhala ikupitirira tili pa ground kuonesesa kuti chitidwe umene umachitika kudera umene kumatha mwina kumenya anthu ena
komanso kupanga mowa umene uli osavomerezeka, panalinso katundu umazembesedwa mwa njira zobisika kumeneko. Anthu 14 tawagwira ndipo tikupitirirapo panga kuonesesa kuti chidwemero tiuthesa bwanji. Ndifake mwaona kuti ife apolisi tinali pamenepo kalikiliki kuonesesa kuti chitidwe imene tithane nawo, ndipo tikhala tikupitirira kugwira ntchito imene ifo kuti ziko mwathu muno tifuna anthu apitirire kukhala mwabata ndi mtendere, asamakhala akuopa kuti wina wake akhoza kuwachita chipongwe. Ndifake tikupanga operation imene ife tipitirira kugwira ntchito imene monga tanenera mwaona tikugwira ntchito ndi anzathu angapo azachitetezo kuonesesa kuti chilichonse chili mchimake. Ndifake anthu amene wa 14 omwe amangidwa akaonekera kubola milandu kuti akankhe milandu yomwe akhala akuchita, ndipo tionesesa kuti bata ndi mtendere zikupitirira mdera limene liko komanso m'dziko lathu lonse lino la Malawi. Ofesi yolondoloza kuti akuluakulu amboma akuulula chuma chawo ya Public Officers Declaration yati ikhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma akulemekeza malamulowa. Akuluakulu a ofesi anena izi pomwe anakaonekera ku komiti yoona za maudindo a mboma ya nyumba ya malamulo. Mkulu wa ofesi Amaiko Chusiwa wati ndondomeko zatsopanozi zionetsetsa kuti ofesi kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kuchepetsa mavuto omwe akhala akumana nawo. Zambiri mu ripotili la Chinsisi Moyo. Mkulu wa Audiport Amaiko Chusiwa wauza komiti ya nyumba ya malamulo kuti ofisi yawo ili ndi ogwira ntchito 21 okha omwe akuyenera kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma 18,000 mu nthambi 200 aulula chuma chawo. Achusiwa ati kuchepa kwa anthu ogwira ntchito mu ofisi yawo kwakhudza kwambiri ntchito zawo. Komabe iwo ali ndi chikhulupiriro kuti kuyika njira zamakono mu ntchitozi kuthandiza kuchepetsa ena mwa mavutowa. Tionetsetse kuti mwina ntchito iyi itigwira tikwaniritse zenizeni zimene cholinga cha ofisi yathu ilili. Tikufuna kuti adindo amboma poulula chuma chawo asamalulepo kugwiritsa ntchito chipepala iyayi, koma pano pasipana azigwiritsa ntchito makina a intaneti imene pa Chingereza online declaration. Tafotokozera zimenezo komiti. Wapa mpando wa komiti yoona za maudindo ku komiti ya nyumba ya malamuloyi a Joshua Malango ayamikira Audiport kamba kuchita chotheka kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mbomawa akuulula chuma chawo. Ali ndi khumbo lokuti abwere kunjira zamakono kuti anthu azitopanga declare zinthu zawo munjira zamakono, koma nkhani ndi nkhani ya zachuma. Anena kuti nkhani ya zachuma pakufunika ndalama zimene boma likweno lapatse, so tikati kupanga engage kuyankhula nawo akunduna wa zachuma, komanso nkhani ya kuti china chimene chuma chedwetsa kuti mwina apeleke ripoti munthawi yoyenerera kuno ku nyumba ya malamulo ndi nkhani yokhudzana ndi kuti ali ndi anthu ogwira ntchito ochepa. Ndondomeko yatsopanoyi ayikhazikitsa pa 28 Meyi chaka chino, ndipo 16 billion kwacha ndi yomwe igwire ntchito pansi pa ndondomekoyi mu zaka zisanu zikubwerazi kuonetsetsa kuti ntchito zake zikuyenda bwino. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. Komiti yapadera ya kunyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saul Chilima ndi anthu ena 8 yati ulendo wawo wakuthunga m'boma la Nkatabe kuwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B la masewero odzigulira malo ku mpikisano wa AFCON. Takulandiraniso mugawo lina la nkhani zathu. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa luso la ntchito zamanja pa Mangochi Community Technical ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Mawa. Pakulankhula ndi MBC, mkulu wa pasukulupa a Mbasa Mwawembe ati ntchito yomwe ndi ya ndalama zoposa 1 billion kwacha kuchokera ku bungwe la World Bank ithandiza kuti atsikana opyola 50
apeze mwayi okhala ndi malo ogonapo. Tili ndi ripoti la Sotini Ndazi lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa ntchito za luso la manja ya Mangochi Community Technical inayamba pa 27 Oktoba 2025 ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa mawa wa Juni chaka chino. Malingana ndi mkulu woyang'anira ntchito za maphunziro pa sukuluyi Ambasa Mwawembe, ntchitoyi ndiyofuna kulimbikitsa atsikana akwanitse kukhala ndi luso losiyanasiyana lomwe lingawathandize pa moyo wawo, pachuma komanso kudzidalira. Iwo atinso kwa zaka zingapo ophunzira pa sukuluyi maka atsikana akukumana ndi mavuto monga kulekera maphunziro pa njira chifukwa chakutalika kwa mtunda omwe amayenda kukafika pa sukuluyi. Imene ikazatha ndekuti tizakhala ndi mwayi kwambiri, komanso tiyamike kuti ndife odala kuti tinapeza mwayi umene omanga hostel. Kunoko tili ndi vuto la atsikana, nthawi zambiri atsikana amakhala ochepa kwambiri chifukwa choti amasowa kukhala ambiri. Mwina akabwera kunoko ku sukulu muona kuti akusiya sukulu chifukwa cha mimba, ena sangathe kukwanisa kukhala chifukwa choti rent imakhala yodula, ndeno zimene zimapereka chiopsezo kwa atsikana. Komanso makolo sakhalanso ndi chikhulupiriro kuti anawo ali otetezedwa pamene akukhala ku rent chifukwa china chilichonse chitha kuchitika. Ndiye kuti apapa tizakhala ndi atsikana ambiri amene makolonso nawonso azakhulupirira chifukwa kumene azakhale kunoko nkotetezeka kwambiri. Mawu ake mmodzi mwa atsikana pa sukuluyi wayamikira World Bank komanso boma la Malawi chifukwa cha thandizo la ndalama zomanga malowa, ndipo wati izi zithandizira atsikana kuti azichita bwino pa maphunziro. Mahostel amene atithandiza onena kuti apange ndithu maphunziro athu apite pa sukulu chifukwa tizikhala ndi kulimbika mtima onena kuti ngati atimangira mahostel yonje ifenso tikuyenera kukhala olimbikira, komanso zithandiza kuti mtundu umene timayenda uchepe. Sukulu ya Mangochi Technical College anayitsegula pa 25 March mchaka cha 2017 ndipo yakwanitsa kusula ophunzira oposa 1000. Kampani ya Airtel Malawi yati ili ndi mapulani oyamba opereka ntchito zamtengatenga kudzera mnjira ya makono ya satellite pofuna kupititsa patsogolo netiweki komanso kuthetsa mavuto akusokonekera kwa ntchito zake za lamya ndi kupereka intaneti. Wapampando wakuluakulu oyendetsa ntchito za kampaniyi Akaisi Sadala anena izi kunzuzu pamwambo otsekulira masitolo awiri atsopano a Airtel Malawi mu mzindawu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Asadala anati njirayi idzathandiza kuchepetsa mavuto akusokonekera kwa netiweki komwe makasitomala ake akhala akudandaula m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Iwo anatinso izi zikutanthauza kuti kampaniyi yachoka podalira makina a matawa kupita ku kadaulo wa satellite omwe ndi wa digital. Tinabwera kuno kunzuzu kuzagwira ntchito imeneyi, tatsegula mashopu awiri monga mukudziwa, komanso ndimafuna nditengerepo mwayi pano kunena kuti tinabwera kuno kuzachitisa msonkhano umene amati annual general meeting, msonkhano wa chaka nchaka wa kampani imeneyi. Ni msonkhano wopambana kwambiri, ndi nthawi yoyamba kuti kampani ina iliyonse ibwere zachitise msonkhano ngati umenewo kutali ngati kuno kunzuzu kuchokera ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Izizi zikupereka chiyembekezo zikutsimikizira imene ifeyo ku Airtel Malawi timakhulupirira kuti makasitomala athu onse dziko lonse la Malawi ndi ofunika chifukwa tinabwera kuno. Polankhulapo za maofesi atsopanowa Asadala anati cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za kampaniyi komanso kuwonjezera mwayi kwa makasitomala ake opeza katundu ndi ntchito za kampaniyi m'chigawo chakumpoto mosavuta. Pakhala madandu ambirimbiri mwina sitimatha kufikira ku madera ena aku midzi chifukwa kuti mwina kulibe matawa ndi zinthu zotero, koma kuyambira panopa tapanga mgwirizano ndi azathu ena akunja amene amapereka network kudzera mu satellite mumlengalenga, kotero kuti panopa sitizidalira kwenikweni za matawa, ngakhale malo akutali kumene kuli mapiri ka kuchitipa kutali uko kumene kutifikira ndi network yako pogwiritsa ntchito satellite link imene tagwirizana kuti tizipanga panopa. Wachiwiri kwa fumu ya mzinda wa Nzuzu Achiyembekezo Mvula ayamikira Airtel Malawi chifukwa chowonjezera kupezeka kwake mu mzindawu, ponena kuti izi zithandiza kupereka mwayi kwa achinyamata opeza ntchito mwazina. Izi zikulimbikitsa kwambiri mchitukuko kuti mmene akusegulira mashopuwa lese panopo mu Nzuzu alimo mashopu ngati awa akuluakulu awiri, kusonyeza kuti chitukuko chikubwera anthunso asikana achinyamata kupeza ntchito malo mashopu awa Airtel akupeza mu ntchito.
anthu amachoka ku Nzimba kuti amabwera kumzuzu kuti ati kapanga business ndi Airtel ndicho kumakhala chilimbikiso kwambiri. Malinga ndi akuluakulu a kampani ya Airtel Malawi iwo ali ndi makasitomala opitilira 10 miliyoni. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Viweme Mzumara awasankhanso kukhala pa udindo wa mtsogoleri wa bungwe la anthu ogwira ntchito la Commercial, Industrial and Allied Workers Union of Malawi opanda opikisana nawo pa chisankho chomwe chinachitikira mu mzinda wa Blantyre. Komiti yomwe angoyisankha kumene yalonjeza kuti ichilimika maka pa ntchito yokonza misonkhano yodziwitsa ndi kuphunzitsa anthu za ufulu wawo pa ntchito mdziko muno. Zambiri mulipotire. Mpikisano olimbirana maudindo osiyanasiyana unafika pachimake pamene mtsogoleri wa bungweli Viweme Mzumara anawasankha kukhala mtsogoleri opanda opikisana nawo, pamene Samson Mpasu awasankha ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli la Siyawo atapeza mavoti 34, pamene Adelopita Mataka ndi mlembi wamkulu atapambana ndi mavoti 43, ndipo achiwiri awo ndi Mayi Dorothy Gama omwe apeza mavoti 26. Pa udindo wa msungichuma awakhulupirira ndi Andrew Gada omwe apeza mavoti 30. Mawu awo povomera udindo wa utsogoleri wa bungweli Mzumara ati ndodzipereka pofuna kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka chipukuta misozi choyenerera ndi kuonetsetsa kuti malo ogwirira ntchito ali ndi zipangizo zoyenerera zoteteza ntchito ku ngozi m'mafakitale ndi kampani zosiyanasiyana. Ndine wachimwemwe chachikulu komanso ndi chinthu chomwe kuti ndikhoza kuti ndi challenge, si chinthu chophweka. Komano anthu amene akamasankha atsogoleri amatha kuyang'ana zimene mwina atsogoleri anachita kapena zimenenso angathe kuchita, ndiye nimene zakhalira apa pano zikusonyeza kuti anthu ali ndi chikhulupiriro chifukwa cha utsogoleri umene tadutsa mzinthu zambiri zodabwitsa, komabe taona tsiku la lero tayesetsa kuti tikhale ndi congress imene yalephereka kwa zaka zambiri. Koma panga chinthu chokhacho anthu sakutha kuona kuti apa pali masomphenya, apa pali kuthekera kuti tikhoza kupanga zinthu. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna za ntchito Raison Kaduya wayamikira bungwe la Siyawo pochititsa chisankho chopambana. Iwo anatsindika kuti boma limanyadira ntchito zomwe mabungwe a anthu ogwira ntchito akuchita poonetsetsa kuti ufulu wa anthu sukuphwanyidwa. Timaita encourage kuti malo ogwira ntchito amene azikhala ndi ma trade unions by very nature ya mene ali ma trade unions amathandizira kuti maufulu anthu ogwira ntchito azilemekezedwa ndipo azindikiridwe kwa anthu ogwira ntchito. Msonkhanowu wa chisankho walandira thandizo la chuma kuchokera ku bungwe la International Domestic Workers Federation IDWF. Austin Kachipeya, MBC Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzathambitsana ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B ya masewero odzigulira malo ku mpikisano wa maiko a mu Africa wa AFCON omwe udzachitika chaka chamawa. Izi zikutsatira maere omwe achitika lachiwiri mdziko la Egypt. Matimu anayiwa adzakumana kawiri iliyonse kuyambira mwezi wa Septemba chaka chino mpaka mwezi wa March chaka chamawa. Matimu awiri omwe adzachite bwino mu gululi adzadzigulira malo ku mpikisano wa AFCON omwe udzachitikire m'maiko a Kenya, Uganda komanso Tanzania kuyambira pa 19 June mpaka pa 17 July 2027. Ngati mbali imodzi ya zokonzekera zake, timu ya Flames ikumana ndi Ethiopia masewero awiri apa ubale kumayambiriro a mwezi wa June. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane na mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa makanjira m'boma la Mangochi. Komiti yapadera ya kunyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saul Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yati ulendo wawo wakuthunga m'boma la Nkatabe wathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B la masewero odzigulira malo ku mpikisano wa AFCON.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo, makoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kupemphera ndi kwabwino, koma anthu ena zimene akumapanga ati kumadzuka m'banda kucha kupemphera mokuwa